wow. React penyanyi-penyanyi Manado kembali ada, ma gengs, ma boy. Ah, semangat sekali kita karena selama sekali nyanda react penyanyi-penyanyi Manado. Langsung saja. Tapi sebelumnya, bagaimana ngoni pe kabar? Semoga ngoni baik-baik saja. Jangan lupa untuk selalu stay safe, everybody sing a song of duda duda. Langsung saja torang ke TikTok, ketik saja di situ penyanyi Manado. Siapakah yang akan timbul di situ? Mari kita lihat, saudara-saudara, dan Ugly dong, sudah pasti yang teratas ya. Mana tu minuman? Mana tu minuman? Cuma ada Nutrisari ini, torang minum Nutrisari jo, eh. Ah! Be, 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 be. Ah, mana tu minuman, sumpah. Sumpah, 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 sumpah. Oh. Babadara tu laki-laki pe suara tinggi skali sama deng ta pe makang puji. Biasanya kita kalau jaga react penyanyi Manado, kita pe gelas ini to. Biasanya lensa, ya kan? Karena kan terakhir pasti ngoni tahu, semua yang ta pe video react-react penyanyi Manado, ya, sudah pasti gelasnya lensa, ya. Karena so lama kita nyanda react penyanyi Manado ini, apakah ada banyak perbedaan? Ini baru da ketik do langsung Ugly pe dama. Yakin nyanda manyesal. Oke. Aduh, bastoreng-storeng, tolong kualitas suara. Ini bastoreng-storeng ini bikin rusak headset do ini, headset do pe mahal. Toh, so bilang ka sombong. Oh, kasiang. Tapela-pela ta pe hati. Oh. Oh, kasi, badiri ta pe bulu-bulu baby. Oke, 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 oke. Lagi ya, lagi ya. Sudah ada penyanyi lain ini do, eh. Kurang ini sas terus do. Nah, ini lain ini. Ini dia. Iya. Tagantung. Dia manjai tamang. Minum. Minum. Ah. Bah, bah, bah. Camba. Dia manjai. Ses Belandi manjai do ses. Ah. Nonton mau nangis ini. Asik deh. Demi orang tua, ta musti minum. Minum, tamang. Asik deh. Banyak simpang. Ah. Sawer, sawer. Nyanda menerima sawer 5 ribu. Ya? Minimal kelipatan 100, 5 ribu nyanda otak ngoni. Terima kasih Ses Melandi ya dari Kolom 3. Terima kasih. Ini dia. Tumpah. Tipis-tipis, yang penting pipis. Hati dia. Ini dia. Kasih tahu. Sapa ini? Oh, Ses Isti Yulistri ya, Ses. Kuca, Ses. Ambe tu panjang di belakang. Papa mau marontak. Itu dia kasih tahu. Ah, napa dia laki-laki berbaju merah? Ah, ini baru. Kasih tahu, brother. Merah ini, orang PDI ini. Kasih tahu, brother. Haha. Aduh, eh. Sapa nama, sapa nama? Dari kolom berapa ini? Hah. Eh, depe suara ini? Depe suara asli? Memang ini baru lain daripada yang lain, ya. Suara saksofon, ya. Dia tahu. Ni babagini ta coba jaga lia di beatbox. Ternyata ada ya di pemain-pemain keyboard ya. Ini dia. Coba. Ya, tagantung sapa depe nama. Sapa depe nama tu, Om? Ah, ini dia baru Inggris. Ah, ini baru. Lagu legend ini selalu. Asik deh. Bagi pirang. Kuca pirang. Ini baru. Memang pirang berbahaya. Kuca. Wuh. Asik deh. I'm really. Sedangkan pirang cuma satu so berbahaya, apalagi pirang ada dua. Kuca. What's going on? Kasih tahu. I said hey. Ah. Aduh, opa, sapa pe opa tu di belakang? Opa pe senyuman lia koe. Opa, jangan tergoda deng pirang, opa. Sadap. Opa da tongka no, eh. Ah, Manado ini? Ah. Ini, ini, ini. Bahaya ini. Ih. Kiapa ngana putar bagitu tu kamera? Sapa depe kameramen ini binatang? Asik. Ini baru. Hih. Bukan main do, eh, kalah do Hollywood pe kameramen. Ya, mungkin begitu dulu video-video react penyanyi-penyanyi Manado yang sudah lama gitu nyanda beking. Ya, kalau ngoni ada penyanyi-penyanyi bagus, boleh ngoni komen di bawah ya. Kase depe link atau ngoni langsung kirim depe video yang ada di kolom komentar. Kalau di fanpage Facebook, kalau di YouTube, ngoni kirim depe link pa kita supaya kita mo react, ya kan? Karena memang penyanyi-penyanyi Manado semakin babadarah. Oke, sampai jumpa di video berikutnya. Dadah, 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 dadah.